Bayapsong Tripura hao arai bosoromoi Mughal shason wngwi thangmani ulo 1626 इंराजि bisio Bubagra Kolyan Manikyo singhasono asukha haike tabuk Bubagra Kolyan Manikyoni bongso porichoy rokno kisa nai naileyano Bubagra Kolyan Manikyo khe Bubagra Mohamanikyoni bwsala gogon phani bongso kosu phani bwsala bini asaimani umorno naikhe Josudor Manikyo asaimani 8 mas ulono Kolyan Manikyo asayo kaisa salaimani kothomao hingke salsa Kolyan Manikyoni bufa kosu pha bolongo sipai rokno tlangwi sikar khlaina thangmani bo mwsima sano uklok rifrikte bini sipai rok bai dol kagwi thangkha abo bai bo dol rokno naitukte twi kangjaka ulokhe kaisa nok malaiwi aro twi nungphuru aro khoroksa naithok bwrwi siklino nukha bo waisa nokma baino abwrwino bwkha habwi thangkha a sikli tei bini nukhungni borok rokbo haino bono rajporibarni borok hinui chajaklaikha ulo abwrwini ogono Bubagra Kolyan Manikyo achaikha 1580 bisini Bhadra maso chwraifuruni simino Bubagra Kolyan Manikyo alka chwrai rok hai nangnungya rok thwngtwrwngya bo ulo torwi phan gwnang solaina kwrwng tei elem kwrwng eba buddhi gwnang wngkha bini samung rokno nugui Bubagra Josudor Manikyo belai no chajago aboni bagwino Bubagra Josudor Manikyo tirtho jatra khlaifuru Kolyan Manikyo no raja khlaina musungmani kok rok sajak tongo a kok moteno bono jotono chajagwi raja hinui chongwi relaikha singhasono asukmani ulo Bubagra Kolyan Manikyoni samung wngkha Mughalni sipai rokno kirijagwi raja khorni je khari thangmainai rokno haino hai tubui phaiphinani tei borokno agifurni haino janija thayo janija poto asukrwnani a samungno charana bagwi Bubagra baksano rangri rwui chubakha baksano khe kolwi baksano khoba jurui no ma khlaikha Bubagra Kolyan Manikyo proja rokni suk dukhu rokno kaham kheno naikolo a bagwi bo bumi songkranto kor agini sai kisa khlai rekha abo twi samung kaham khlaimani bagwi Bubagra Kolyan Manikyono proja rokbo belai no hamjak baikha tei sal kisani ulono Tripura hao tongthok sathok kifili phaipikha ayang Delhi o khe Mughal Samrat Jahangir thimani ulo singhason seklai borokni nukhungo markhe walai suklai wngwi tonglaikha paithago Jahangirni bwsala Shah Jahan 1628 bisio singhasono asukha 1631 इंराजि bisio Shah Jahanni bihik Mumtaz thwimabai bono muitu narwkna bagwi kaisa naithothok nok swnamkha a nokni bumung Taj Mahal Bayapsong Taj Mahal swnamano twiwi o channel o alka video swnamjak tongo description o aboni link rwjago habwi norok a video nobo naimano Mughal Samrat Shah Jahan bo haino Tripura o mayung kwbangma manthokmani kokrok khwnawi loop nangjago bo Bangladesh ni shason korta Shahzada Shuja no Tripurani mayung rokno jesake phano nanani bagwi dagikha tai sasai eba 1000 ta korai kasai choba khlainai sipai tai hao tongwi choba khlainai sipai rokno Bangladesh ro horkha borok Bangladesh phaiwi Shahzada Shuja ni sipai rok bai thansa wnglahi Tripurani Koilargarh ganao phaiwi camp khlaiwi bathak phaikha Bubagra Kolyan Manikyo a kok tumamanwi bwsajala Gobindo Dev tei kwbangma sipai rokno tlangwi aro thangwi sogwikha abo bai Shah Jahanni sipai rok bai Kolyan Manikyoni sipai rokni bisingo choba nanglaina nangkha a choba o Shah Jahanni kamanguli yangni durgo phaina phaikha abono nugui Rajkumar Gobindo Dev kirijagwi bufa Kolyan Manikyono chwngle o choba o paithothok ma tongliya hinui sakha a kok khnai bufa sakha bini langmao kwbangma choba khlaikha haifano waisa phano kiriwi khariakho tobo ning choba khlailia hinkeba khlailaliya ta hinui sakha bufani a kok khnawi Rajkumar Gobindo Dev lasijago abagwi bokok thaise phano sayawi choba khlaifiro tabukhe borok puilani sai phano taibo markhe choba khlaikha abo bai Mughalni sipai rok chenai kharima thangbaikha o choba paimani ulo Bubagra Kolyan Manikyo kaisa kok chaplaima panda ringkha a pandao bo bwsala Rajkumar Gobindo Dev no yuvraj hinui sakhlai rekha aboni ulo bo bebak samung rokno bwsarokni thani yapharwi rwkha paithago 1660 इंराजि bisio Jyeshtho masni 7 tarigo Bubagra Kolyan Manikyo ayang masingo thangwi paikha Bayapsong Bubagra Kolyan Manikyo thwimani ulo Tripurani singhasono sabo asukha aborokno saimana musungkhe norok joyawi naitongdi rung hamjangma YouTube channel Tini ni bagwi asung nung siteng jotono no hambai.